Kaya pagulong-dulong. Pangadua, madunong kita sa karamitan. Kasi pangadua, hindi kita nakali sa pangadua. Pagod pangadua, yun ang ginala. Please rise for the opening hymn of something.
Good afternoon, dear brothers and sisters in Christ. Let us begin the novena to Santo Niño. Please rise and sing the opening hymn. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels choirs above are raising, cherubim and seraphim in unceasing chorus praising. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us, lastly, that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Amen. Supplications to Santo Niño.
Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. for every response to the supplications, Santo Niño, help us. Santo Niño, help us. In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. in disappointment, troubles, and sorrows. Santo Niño, help When us. others fail us, and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely. Santo Niño, help us. When we feel impatient and our cross irritate us. Santo Niño, help us. Always, in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind, Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Lamb Jesus. of God who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask, the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern whom you do solidity establish in your love through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love so inclined to pity be softened up at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Orasyo Imperata, mamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtaom mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin nautob an sa imong kabuotan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salanggibo, asin ngunyan namamatian mina, an padusang balikan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Matukaw po kita.
Sa liwat po, Diyos maray na hapon sa indugabos mga tugang. Ngunyan, Lunes sa ikadawang simana sa laog nin Adviento. Idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyon. Pasasalamat, dulot kang Relaya family ni Marites P. Abion and family for massive result income na dulot ni Archie Berwega. For passing the PNLE 2022, dulot kang Sarong Anonymous. Pasasalamat kang Nunez family for passing the NLE na dulot ni Fatima Dichoso. For 30th wedding anniversary ni June and Lani Rico. For nurse licensure exam passer top 24 na dulot ni Cindy Mariscotes. Pasasalamat ni Maribel Lizaba. For passing the Philippine Nursing Licensure Exam na dulot ni Patricia Milien Matsa, asin ni Iris D. Chocaresa. For pasasalamat na dulot ni Saturn Labanda and family. Pasasalamat man ni Char Romsal Niserio. For the gift of life of Rose Ann Mirabelles na dulot ni Rexis Marvida. For passing the OSCE exam na dulot ni Canborsiges family. Special na intention to pass the board exams na dulot ni Miguel R. Trajano. To pass the criminology exam na dulot ni Christian Felix D. Marmol. For Charles Edward Mahinay to pass the 2022 criminology licensure exam na dulot ni Mary Zara Nicole Del Valle. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag. Kalag ni Justin Raymond na dulot kang Sanyosa family. Para kay Loreto, dulot kang Ahuro family. Para kina Victoria Asin Juan na dulot ni Nancy Ingla. Para kina Gregorio Asin Benjamin na dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Para sa kalag ni Nola na dulot kang Nunez family. Para kina Santos Jr., Lina, Isaac Sr. Asin Elmer na dulot ni Merly Zigara and family. Para kay Jaime na dulot kang Becchio family. For all souls na dulot ni Nalbo and Argenti family. Para sa kalag ni Pasensya Asin Thomas na dulot ni Jerry Riley. Para kay Feliciano III na dulot ni Maribel Lizaba. Para kay Cesar na dulot kang Onyato family. Para kay Tita na dulot kang Cabelles family. Asin Siringman para sa kalag ni Erlinda and for all souls in purgatory. Nadulot kang Alpapara family. Banwaan ninyo sa pagpuon kang satong selebrasyon, matindog tabi ang gabos asin awiton ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Kristong kagurangnan, ang pagkamuot kan Diyos, ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Diyos marahay na hapon sa indugabos mga tugang. Diyos maray na hapon po sa imo Padre. Magpasalamat po kita sa pagtiripon tapong iningunyan sa laog kan misa. Agadon taan kapatawaran sa satuyang mga pagkakasala, tangani na magi kitang maninigo sa pagdolot kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang,
na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawada ang satong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kagurang na namimibi kami, lugod ang pamibi kan samong pagngayo-ngayo, mapa sa atubang mo, tanganing huli kan daing digtang kalinigan, ang mga panuga kan samong paglingkod, makaabot sa dakulang misteryo, kan pagkanitawo kan sa imong bugtong na aki, huli ki Hesu Kristong kagurang na niyamo sa imong aki, kaibamong nabubuhay, asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Isaías. An kadlagan asin an alang na daga magugma. Ang kapatagan mag-uugma asin mamumurak. Mamumurak nin dakol asin maawit nin maugmang awit. An kamurawayan nin Lebano mapapas sa inda. An kaliwanagan nin Carmelo asin Sharon seringman. Mahihiling ninda an kamurawayan nin kagurangnan. An kaliwanagan nin satuyang Diyos. Pakusugan nindo ang mga kamot, kan mga napapagal. Pasarigon ang mga tuhod, kan tinatakigan. Sabihin nindo ang mga maloya ang buot. Magmaisog kamo, dae kamo matakot. Hilnga, an sa indong kagurangnan madatong. Daraan sa iyang pagsingil asin pagbalos. Madatong sa pagligtas sa indo. Dangan mabubuksan ang mga mata nin mga buta. Malilinigan ang talinga nin mga bungog. Ang mga pilay maglulukso, siring sa osa. Asin ang mga dila nin mga pula, mag-aawit nin mga kaumawan. Mga sapa asin salog, mabulos sa mga kadlagan asin kapatagan. Ang mga alang na daga magiging danaw. Asin sa dagang napapaha, maluwas ang mga burabod nin tubig. Sa mga eerokan nin mga hayop, matubo ang kawayan, asin huyo. Magkakaigwa dyan nin sarong aagihan, naaapodon banal na dalan. Mayo nin marigsok na makakaagi dyan. Ang mga lulong, da itutugutan na malagalag dyan. Ang leon, asin mabangis na hayop, dai manunumpungan sa dalan na iyan. Taan mga tinubos, iyuan maagi dyan. Ang mga tinubos nin kagurangnan, mabalik. Malaog sa Sion, nagaawit sa kaugmahan. Nahihiling sa saindang lalawgon, ang daing tapos na kagaya-gayahan. Makakamtaninda ang kagaya-gayahan, asin kaugmahan. Matatapos ang pagtangis, asin kamunduan. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. An satong Diyos madatong sa pagligtas sa tuya.
An satong Dios madatong sa pagligtas sa tuya. Dadangugon ko ang itataram nin Diyos na kagurangnan. Katuninongan ang ipapahayag niya sa iyang banwaan. Haranin ng God ang kaligtasan sa mga natatakot sa iya. An kamurawayan mauntok sa satong banwaan. An satong Dios madatong sa pagligtas sa tuya. An pagkaherak asin ang katutuhan masasabatan. Ang katanosan asin ang katuninongan maghahadukan. Ang karahayan matubo gikan sa dakga. Ang katanosan madungaw hali sa kalangitan. An satong Dios madatong sa pagligtas sa tuya. Ang kagurangnan mataltag kan sa iyang mga karahayan. An satong daga magtatao nin dakol na panuga. Ang katanosan manginginutan sa iya, asin ang kaligtasan magaantabay sa iyang paglakaw. An satong Dios madatong sa pagligtas sa tuya. Ipagrokyaw po niya to ang Santo Ebanghelyo. Kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. babasahon ginuno sa Ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong aldaw, si Jesus nagtutukdo asin yaon duman nagtutukaw ang mga pariseyo asin ang mga eskriba hali sa mga baryo kan Galilea, Judea asin Jerusalem. Siya nagbubulong sa kapangyarihan kan kagurangnan. Nagdolok ang nagkapirang mga lalaki daraan sarong paralitiko na nasa katre. Nabuot nindang ikalaok asin ikabugtak sa atubang ni Jesus. Alagad daing maaagihan. Huli sa kadakulan kan mga tawo, kaya isinakat ninda sa atop, hinuklas an atop asin itinunton an paralitiko na nakahigda sa katre. Sa atubang ni Jesus, pagkahiling kan sa indang pagtubod, si Jesus nagsabi, "Katuod, an sa imong mga kasalan pinatawad na." Ang mga eskriba asin mga pariseyo nag-isip-isip, sisay ini na naglalanghad sa Diyos. Sisay kundi ang Diyos sana ang nakakapagpatawad kan kasalan. Naaraman ni Jesus ang sa indang mga nasa isip, kaya nagsabi, "Ano ang sa indong iniisip? Arin ang urok na madaling gibuhon, magsabi, an sa imong kasalan pinatawad na, o magsabi, tindok asin lakaw. Tanganing mahiling nindo an aki nin tawo, igwanin kapangyarihan sa daga sa pagpatawad kan mga kasalan." Nagsabi sa paralitiko, "Tumindog ka, darahaan sa imong katre, asin pumuli ka sa imong harong." Ang paralitiko tumindog sa atubang kan kabos. Kinargaan katre na sa iyang hinihigdaan. Nagpuli sa harong asin nag-umaw sa Dios. Gabos nagnaralas asin nag-umaw sa Dios. Olay ninda, ngunyan mga bagay na dai matutubod sa muyang nailing. At maray na bareta kan kagurangnan.
Pag-omaw sa imo, Kristo. Diyos maray na banggi sa indugabos mga tugang. Diyos maray na banggi man po, Padre. Kasubago pinunan ko sa Diyos maray na hapon, pero natatanaw ko sa luwas, kaya banggi na pala. Mga tugang, ini pong sa tuyang binasang Santo Ebanghelyo, sa enot na paghiling gari sarong ordinaryong miracle story, araw kanibang nadadangong ginong istorya, every time an sa tong kagurangan, igwa, nin ginigibong milagro. Gani seemingly very ordinary man sana, sarong lalaki na dai nakakahiro, ninulitas siya paralitiko, binulong kan kagurangnan, pinatindog, asin nakalakaw giraray. Alakad mga tugang, ang istorya pong ini na ipinipresentar sa sato ni San Lucas, bako sa ng ordinaryong pagbulong o istorya kan pagbulong ni Kristo. Alakad may mga nagkapirang detalye na gusto ni San Lucas na ma-realize ta na importante sa buhay ta. An enot, ini pong community or community aspect kan sa tuyang pagtubod. Mga tugang, ang pagtubod bakusa ng personal bakusa na siyang personal na pagsabot o bakusa na siyang personal commitment sa Diyos. Ang pagtubod na apo igwang gani communal aspect. Parte kan pagtubod an sa tuyang pakipagkapwa. Parte kan sa tuyang pagtubod na kita tatao na mabuhay na kaiba ang ibang tao. Parte kan sa tuyang pagtubod ang pagtabang, ang pagriparo, ang pagmakulong sa tugang. Mga tugang, saruyan sa magayuno na ipinahiling sa satuya kan Santo Ebanghelyo, sarong lalaking paralitiko na day nakakairo, gusto niya man na mabulong siya ni Jesus asin makarani ki Jesus. Kundi day naman kayang gibuhon, ninulingan ita, day siya nakakairo. Ano sabi sa istorya? Ining paralitiko, ikaw sa ki mga amigo, na iyo ang nag-aral sa iya, tanganing ikadulok sa ki Kristo. Bako sa nanganing ordinaryo na idinulok sa ki Kristo, dahil sila nakakalaog, dinulit na nakulon sa mga tao, ano ang ginibo kay ning mga magbararkada? Itong sa indang pasyente, isinakat ninda sa atop kan harong. Tinuklap ninda itong bubong kan harong. Itinunto ninda sa indang amigo na nag-iilang duman sa tangod ni Kristo. So very extraordinary, grabing effort ang ginibo kay itong magbararkada. Tanganing matabangan sana sa indang barkada. Mga tugang, saro po ining satuyang, saro ining agyat na kita po bilang parasunod ni Kristo, iyo ini ang pangapudan sa sato na magigitang good steward sa lambang saro. Makaukod kitang mabuhay na bakusan ng sadiri ang pag-iisip. Makaukod kitang magkasararo asin padakos na magpataramang tabang. Ang buhay na po, mas nagiging magian. Ang mga problema, mas napapadali na masolusyonan kung yaon ang pagpatarabang tabang ta. Asin iyo yan ang saro sa sadit na detalye na ipinapaabot sa satukan Santo Ebanghelyo. Lugod paurugon ta ang magayon na relasyon kan pamilya. Paurugon ta ang magayon na relasyon sa laong kan sa tong komunidad. Makaukod kita na makipagkatuod din marangay. Ninulita ang komunidad, ang pamilya, na kulaon na suporta para sa lambang saro sa sato. Ang buhay ta mas magiging maugma, mas magiging magian, kunyaon kita kabilang sa sarong grupo o komunidad na nagkakaminuruotan asin nagpapatarabang tabang. Ang ikadua po na detalye na ipinapaabot sa satuya ni San Lucas, ang pagtubod. Kung maiiling po nindo, si Kristo, pag nagbubulong siya, bago pa man siya nagbubulong, ang enot niya pinipigtataram,
ang sa indong kasalan pinatawad na. Pirming kaakibat kan pagbulong ang pagpatawad kan kasalan. Mga tugang, saro ining pagpahiling sa sato na arog kan ka holistic ang tabang na itinatao sa satuya kan kagurangnan. Nakitang mga tao, igwa kitang manlain-lain na aspeto ang buhay ta. Bakusa ng puros pisikal. Alangan igwaman ki psychological, igwang spiritual, may emotional, manlaan-lain na aspeto kan buhay na iyo ini ang nagbibilog kan sa tuyang pagkatao. Asin mga tugang, ang tabang na itinatao kan kagurangnan, pakusa ng pisikal, alangan siring man spiritual, ang pagpatawad niya sa kasalan, ang paginguwan niya na itao ang katuninongan asin kaugmahan sa buot kan mga tawong nasasabatan niya. Iyo po ini ang binabilog kan magayono na bendisyon na itinataon niya sa sato. Namumutang ko mga tugang sa pagpadagos sa pukan Santa Misa, magpasalamat kita sa mga bendisyon asin biyaya na padagos na itinatao sa sato kan Diyos. Hagadon ta sa iya, nalugod kita man maging instrumento aron ka itong mga katuod kan paralitiko, magi man kitang instrumento kan Diyos, tanganing an sa iyang pagkaherak asin pagkamuot maipaabot sa mga tugang niya itong mga maluya asin nangangaipo. Sa ngaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing an sakoan sa indong atang, akoon man kan Diyos na makakamahan. Akoon man lugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami pakiakoa ang mga atang na idinodolot migikan sa karahayan mo, ulita tinutugot mong maging mahusay ang samuyang debosyon ngunyan na panahon. Papagkaniguan na inimaging para sa samo, premyo kan sa imong daing sagkod na pagtubos. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa saimong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos, nakakaligtas, dadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamahan asin daing kasagkoran, huli ki Kristong kagurangnan. Ihinarubay sa hula kan gabos na propeta, dinara sa pupunan kan inang birhen sa day masabing pagkamuot, ipinahayag ni Juan Bautista
an sa iyang pag-abot, asin itinukdo kan siya yauna. Ipinapasabong niya sa mo, na maugmang mag-andam para sa misteryo kan pagkamundag tanganing maabtan kami na nagpupuka sa pamibi, nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kaiba kan mga anghel, asin kan kabos na mga santos, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan. Banal, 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 ang kagurangan, Diyos din mga hukbo, Diyos din mga hukbo, ang langit asin dagat, anong kansimong kamurawayan, Hosanna, Hosanna, sa kaitaasan, malala ng pinadigdig, sa ngaran ng kagurangan, Hosanna, Hosanna, sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad ang banal, murabot din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring namuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapangaretan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahawayan, sakot na ikaw ang lagot. Kaya kami na nagrorumdom kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa muyang mga tugang na nagturong sa paglaom kan kaligtasan, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, tanganing kaiba ni Santa Maria, kan mga banal na apostoles asin santos, na kadto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran. Mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong
si Jesu Kristo. Uni sa iya sa kaiba niya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamahan, ang gabos na kaumawan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magpamibi. Ama niya mo na yaon sa langit, Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa daga ning siring sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, taganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu Kristong kagurangnahan ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan ibinawalat ko sa indo, katuninongan itinatao ko sa indo, are paghilingaan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyong, susong sa imong kabutan, ika na namubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. pagpatinarauhan kita nin katuninongan. Uyaan, Kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
At amanon malugod kita kanhawak asin kan dugo ni Kristo, sagkod sa buhay na daing kasagporan. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa god paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, mapakinabangan milugod ang mga misteryong pinagselebrar. Nahuli ka ini, kaming mga naglalakaw sa tahaw, kan mga kinabano na bagay, ngunyan gibuhon mong mamuot sa mga bagay na langit nun, asin maging dayupot sa mga nagdadanay na bagay. Huli ki Kristo na samong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamahan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. To the sun.